Nyob zoo os ib tsoom me phooj ywg sawv daws, nej puas nco qab uas tus neeg ej suab cua es hu txoj nkauj rau nws tus hluas nraug es pes yuav Hmoob Meskas na yom, tus uas kuv muab tso duab ntawm no na. Es no nws tau pais yuav txiv lawm, kuj pom nws tus hluas nraug, tus qub hluas nraug es mus yuav Hmoob Meskas ntawd cav kho kho siab thiab na yom. Thiab tsis tas li ntawd nws cov muam khub uas ib txwm ua neem los lawv sib sib nco kawg nkaus thiab. Ces kuv thiaj li muab coj los tham li no thiab na yom. Kuv pom tau hais tias lub sij hawm uas thaum uas nws tus hluas nraug es muaj tseeb na yom, pes yuav poj Hmoob Meskas es nws hu txoj nkauj hais tias ua siab swb koj rau Hmoob Meskas es nyiaj dollar thiaj li yuav tau koj na. Os, kuv pom coob leej ntau tus mas quaj rau nws thiab tu siab thiab nrog nws mob siab na. Rau qhov tias lub sij hawm ntawd ces nws tus hluas nraug pes yuav poj Hmoob Meskas na yom. Ces nws mob mob siab ces lawv thiaj li hu nkauj ua si ces nws thiaj li hu txoj nkauj no nws thiaj quaj quaj na. Mas ob peb hnub thaum uas nws hu txoj nkauj no mas nrov nrov kawg nkaus li na yom, tsis hais hauv Facebook hauv YouTube los hauv TikTok los yeej nrov na. Rau qhov hais tias sawv daws nrog tus uas neeg ej, lawv tus neeg ej suab cua no mob siab rau nws tus hluas nraug na yom. Tab sis kuv pom tau hais tias hnub no nws ho pes ua neej, nws yuav nws tus txiv uas no lub tsho dub dub uas kuv muab daim duab tso ntawm no na. Ces no nws tus hluas nraug ho cav mob mob siab thiab lauj, cav kuj tso nkauj kho kho siab thiab na yom. Ces ua li hais thiab nyias muaj nyias ntu thiab. No raws li suab cua tus hluas nraug pes yuav poj Hmoob Meskas mas lub sij hawm ntawd mas nws zoo zoo siab na yom, ces nws kuj no ua tus tsis lees paub suab cua li thiab na. Tab sis ib zaug no ces suab cua ho mus yuav txiv ces nws ho cav mob mob siab thiab. Ua nkauj ua nraug na yom, yus sib sib hlub es no yus tus me hluas nkauj los yog hais tias yus tus me hluas nraug mus xaiv lwm tus lawm na yom, mas yeej mob siab na. Lub sij hawm ntawd mas kuv hais ncaj qha hais tias nej txhua leej txhua tus los yeej pab uas no lawv tus neeg ej suab cua mob siab thiab na yom. Rau qhov hais tias lawv ua movie ua ke ces lawv twb sib sib swm ces sib sib nyiam na yom. Tab sis kuv hnov lus paj lus cua hais hais rau saum huab cua no hais tias no tos Muaj Tseeb mus xaiv poj Hmoob Meskas los no Muaj Tseeb yeej muaj Muaj Tseeb ib lub hom phiaj thiab no na yom. Ces nws thiaj li xaiv poj Hmoob Meskas ces thiaj li tseg suab cua tab sis lub sij hawm uas nej puas nco qab na, lub sij hawm es no Ntxawm Vwj thiab Koob Meej nkawd sib tso thiab na yom. Lub sij hawm Ntxawm Vwj thiab Koob Meej nkawd sib tso es Ntxawm Vwj xaiv uas Hmoob Meskas thiab na. Es kuv kuj pom Koob Meej mus nrog suab cua tham tham tab sis mas zoo li tej zaum nkawd kuj ho tsis sib nyiam thiab los cas yom. Ces ua tom qab no kuv thiaj li pom uas no lawv tus neeg ej suab cua no ho mus yuav ib tug lawm thiab na yom. Ces yeej muab hais ncaj tias nws tus txiv tam sim no yeej phim nws kawg nkaus thiab mas yeej muab hais ncaj tias tus yim tsis tau ces yeej tsis phim yus thiaj li tsis tau na yom. Ces hnub no nws pais tau ib tug phim phim nws lawm ces txawm tsis yog Hmoob Meskas mas yog Hmoob Nplog xwb los no yus tau ib tug phim yus li no ces yog ib qho zoo tshaj, zoo dua qhov uas no yus pais yuav ib tug es muaj hnub nyoog tshaj yus na yom, es yus dag lawv yus tsis hlub na. Mas yeej muab hais ncaj hais tias lawv cov tub hluas es pheej xaiv xaiv poj Hmoob Meskas mas lawv tsuas yog xaiv poj Hmoob Meskas cov nyiaj xwb os, lawv yeej tsis nyiam thiab tsis hlub uas poj Hmoob Meskas npaum nkaus li ib tug hluas hluas phim lawv na. Tab sis kuv pom tau hais tias xyoo no mas cov tub hluas xaiv poj Hmoob Meskas thiab yuav poj Hmoob Meskas coob kawg nkaus ua rau lawv cov hluas nkauj mas twb tsis yog suab cua ib leeg xwb na yom. Coob leej ntau tus tau quaj rau lawv cov hluas nraug es no poj Hmoob Meskas yuav na. Muab hais kiag tias lub sij hawm ntawd Kab Ntsais los yeej mob siab rau Kub Ham thiab yom. Rau qhov tias Kub Ham ces cia li yuav Kub Ham tus poj niam, niam tais Zog Xyooj no lawm ces Kub Ham ho tsis qhia rau uas Kab Ntsais thiab ces Kab Ntsais tos nco hnov hais tias Kub yuav poj niam no ces thiaj li ua rau nws mob siab dhau na yom. Ces lub sij hawm ntawd lawv thiaj li mus noj tshoob ua ke ces Kab Ntsais thiaj li qaug npias thiab thiaj li tau ua, tau a la vaj rau sawv daws saib uas ib ntu ntawd twb nrov kawg nkaus li na. Tab Tab sis muab hais kiag hais tias no Kub yeej tau tuaj tawm saum huab cua hais tias Kub yeej tsis xaiv Kab Ntsais rau qhov hais tias Kab Ntsais yeej yog ib tug hluas hluas tab sis Kab Ntsais ho muaj ib tug nis xais tsis zoo npaum Kub tus niam tsev no na yom. Kub kuj tau hais li ntawd thiab. Ces no thiaj li ua rau Kab Ntsais tu siab nrho lawm na. Es kuj tsis pom Kab Ntsais los quaj thiab los tu siab lawm ib ntus no na. Ho nyob li lawv tus nas ej uas Suab Cua no na yom, kuv pom nws ua nees mas ua puag thaum uas kuv txiv nkawd pib ua nees tsis ntev na yom. Zoo li kuv pom yog puag thaum ntawd los thiab xwb os. Mas nws kuj yog ib tug nas ej uas nrog kuv txiv lawv ua nees ntev kawg nkaus thiab na yom. Ces muab hais kiag hais tias lawv cov nas ej phej ej lawv ua movie ua ke ces sib sib swm ces tej thaum kuj ho sib nyiam thiab na. Ces Muaj Tseeb thiab uas no Suab Cua nkawd thiaj li sib nyiam na. Tab sis kuv kuj hnov lus paj lus cua sov dag los tiag thiab yom. Lawv kuj tias Suab Cua kuj tau muaj ib lub neej dhau los thiab, qhov no xyov tseeb los tsis tseeb na, tab sis kuv hnov lawv tham tham li thiab. Yog tseeb no los kuj sis hais tias tseeb, yog hais tias cuav no los kuj sis hais tias kuv hnov los cuav no los mas yom. Tab sis kuv pom tau hais tias no txij thaum uas no nws tus hluas nraug es Muaj Tseeb no pais tham poj Hmoob Mes Kas es ua rau nws mob siab ntawd na yom. Ces zoo li nws kuj mluas zog thiab, tab sis zoo li nws tshooj YouTube mas neeg kuj saib saib kawg nkaus li na. Neeg kuj saib thiab caum saib nws kawg nkaus thiab. No kuv kuj pom nws yog ib tug ua movie zoo saib kawg thiab na yom. Nws kuj hu nkauj laib zoo thiab os. Thiab tsis tas li ntawd kuv kuj pom nws mus xau phaj rau Kub Ham los rau lawv ob peb tug phaj ej, nws kuj txawj ua li las thiab ua tau zoo saib kawg thiab. Tab sis xiam dais hais tias o, yuav txiv lawm ces ntshe yuav tsis tshua pom los hu nkauj thiab yuav tsis tshua pom los no ua movie rau peb saib lauj. Zoo ib yam Kaj Siab na yom. Kaj Siab mas thaum nws tsis tau yuav Looj mas ua movie rau uas niam Lauj Thoj thiab Lauj Thoj nkawd ua tus nas ej na. Ua tus nas ej mas ub neeg mas nyiam saib tshaj plaws na. Lub sij hawm ntawd pom tau hais tias Kaj Siab ua movie nrog ob peb tug phaj ej ua ntej xws li hais tias Ntxhuav Xyooj los yog hais cas ne, Ntxuam Xyooj los Ntxhuav Xyooj thiab ib tug uas phaj ej loj loj siab siab ntawd hu ua Muaj Tsim no na yom. Mas thaum Kaj Siab ua nrog ob tug phaj ej no mas ub lawv cov neeg mas saib Kaj Siab lawv cov movie tshaj plaws li na. Thiab tsis tas li ntawd lub sij hawm ntawd los Kaj Siab kuj tau txais khoom plig los ntawm cov niam tais Hmoob Meskas mas ntau tshaj plaws li thiab na yom. Rau qhov tias lawv ua movie zoo saib ces no Kaj Siab los kuj txawj txawj ua li las thiab ces Hmoob Meskas mas nyiam nyiam kawg nkaus, lawv mas kuj caum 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 nkawd kawg nkaus na yom. Tab sis hnub no txawm hais tias Looj thiab Kaj Siab nkawd sib yuav lawm los Hmoob Meskas kuj tseem caum kawg nkaus thiab. Hmoob Meskas kuj tseem pab kawg nkaus li thiab, lawv kuj tseem tsis tau tso tseg qees na yom. Ces nyob li uas Kaj Siab thiab Looj nkawd no ces tej zaum nkawd yug me ab tas no ces tej zaum nkawd yeej rov qab los hu nkauj rau sawv daws mloog thiab lauj. Tab sis nyob li Suab Cua thiab Suab Cua tus txiv no mas kuj tsis paub hais tias nkawd puas tseem rov qab los ua movie li qub rau sawv daws saib na yom. Tab sis xuam ntau ces kuv xav tias ua niam txiv ces ntshe yuav tsis khoom ua movie seb puas yog los hu nkauj tso rau saum YouTube rau sawv daws mloog xwb na yom. Mas kuv pom tau hais tias no thaum kuv ho muab coj los tham los kuv pom tau hais tias lub sij hawm ntawd mas no tus neeg ej Suab Cua no mob mob siab rau uas no tus phab ej uas Muaj Tseeb na yom. Es lawv twb tso ib daim duab es no lawv mus noj peb caug es no tus phab ej uas Muaj Tseeb ntawd twb ev uas tus neeg ej Suab Cua na yom. Es lawv thiaj li muab txiav los rau Suab Cua zaj nkauj hais tias ua siab swb koj rau poj Hmoob Meskas ntawd mas. Lub sij hawm ntawd Suab Cua quaj quaj ntuj, kuv cas quaj quaj nrog Suab Cua ib tiag rau qhov tias tu tu siab na, kev nkauj kev nraug yuav sib hlub sib swm no nws cia li pais yuav poj Hmoob Meskas na yom. Es nws cia li mus xaiv nyiaj na, nws tsis xaiv yus na, mas tu tu siab os. Rau qhov tias thaum poj Hmoob Meskas tsis los mas nws yeej qhuas qab qhuas tsau hais tias yuav hlub yus thiab yuav ua txhua yam rau yus, tsuas muaj yus ib leeg xwb. Tab sis poj Hmoob Meskas los txog ntua ces twb tsis lees paub yus txog, ntsia yus ces twb zoo li tej niag qhua tej niag Hmoob tom tej xwb na yom. Ces kuv pom tau hais tias hnub no Suab Cua yuav kiag txiv mas tus me phab ej thaum ub es ua siab mus xaiv npaub Hmoob Mes Kas cas mob mob siab rau Suab Cua thiab. Tos luag tej laus pheej hais ib lo lus hais tias nyias muaj nyias ntuj. No zaum no yog nej ntu lawm tab sis mas tshuav peb ntu na yom. Ces thaum ub ces yog tus uas no Muaj Tseeb no ntu tab sis ib zaug no ces ho yog Suab Cua ntu lawm. Ces thib no Suab Cua tau tus me txiv hlub hlub Suab Cua lawm ces qhov yuav plam rov qab los no ua hluas nkauj ces ntshe yeej nyuaj thiab na. Yog hais tias yus yog ib tug tsheej niam tsev lawm ces luag yuav lawm ces luag yeej tsis tso rov qab thiab tsis tso mus hla ib rog tom ntej li lawm thiab no na yom. Es hnub no kuv pom Suab Cua ob tug me viv ncaus quaj quaj nco nco Suab Cua, nco nco txog lub sij hawm lawv mus ua movie ua ke thiab los piav piav rau saum huab cua no quaj quaj tas zog mas hlub lawv kawg nkaus thiab na yom. Rau qhov tias zoo li ob hnub i kuv los piav ib qho txog ntawm uas Nkauj Iab thiab es no Choj nkawd los piav txog hais tias lawv ua movie ib hlis 1 lab kib xwb no na yom. Ib hlis 1 lab kib xwb es no nyiaj tsawg tsawg ces twb tsis txaus siv ces twb xa tsis tau rau leej niam leej txiv yuav zaub noj ua teb no na yom. Kuv hnov Nkauj Iab quaj quaj li ntawd na. Ces kuv yeej hlub hlub los cov nas ej phej ej no kawg nkaus thiab os, rau qhov tias nyiaj 1 lab kib no ces yuav tsis tau dab tsi li tiag. Yog hais tias yus txuag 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 es yeej tsis noj nqaij li noj zaub xwb los kuv xav hais tias yeej tsis duav hli na. Tab sis cov phaj ej nees ej es nyob tau nrog kuv xim lawv ua neem no ces tej zaum lawv ho los teeb YouTube ces no lawv ho mus thaij neem ces lawv ho tau thaij ub thaij no tso thiab ces ntshe lawv ho tau me ntsis nyiaj hauv YouTube los pab lawv thiab xwb no. Ho yuav kom hais tias tos qhov nyiaj 1 lab kib es no coj los yuav noj yuav haus xwb no kuv xav tias 1 lab kib ces yeej tsis duav ib lub hlis li na. Tab sis qhov lawv nyob txog hli thiab lawv lam nyob nrog Paj Ncaim Toj lawv li ntawd los ntshe lawv ho nyias muaj nyias ib tshooj YouTube thiab na yom. Ces lawv mus thaij neem ces lub sij hawm thaij neem yus ho tsis muaj tsham nyob hauv ces yus ho tau thaij lawv noj mov lauj, thaij lawv thaij neem lauj li no na, ces ho muaj view thiab no na yom, ces tej zaum ho tau nyiaj hauv YouTube li ntawd xwb. Ntshe thiaj ua rau lawv khuv xim lawv cov phaj ej thiab nees ej thiaj li nyob tau nrog lawv xwb. Ho yog hais tias thov tos qhov nyiaj 1 lab kib es no coj los noj yuav noj yuav haus thiab xaum tsev nyob xwb kuv xav tias tsis txaus li na qhov no na. Rau qhov nyiaj 1 lab kib yeej tsis yuav tau dab tsi li sub as. Es no yuav cas txaus kav ib lub hlis na, yus tuaj nyob li lawv nyob ntawd. Kuv tsis paub hais tias Paj Ncaim Toj lawv ne lawv ho puas yug zaub yug mov yug su yug hmo, yug ib puas tsav yam no, qhov no kuv tsis paub na yom. Tab sis kuv xav tias yug su tej no mas tej zaum lawv yug, tab sis yug ib puas tsav yam xws li hais tias me xab npum zawv taub hau ho me uas tshuaj pleev plhu tej no kuv xav tias tej zaum Paj Ncaim Toj thiab khuv xim lawv yuav tsis yug cov no. Mas kuv ntsia lawv cov phaj ej nees ej txaus txaus hlub kawg nkaus thiab na yom. Rau qhov tias nyiaj hli tsawg tsawg thiab yuav yog hais tias yus txawj thaij YouTube es neeg saib thiab, yog yus tsis txawj thaij ces neeg tsis saib tsis caum thiab ces yus twb tsis laib ib qho nyiaj hauv YouTube los thiab no na yom. Tab sis mas kuj zoo kawg hais tias muaj ib co niam tais siab dawb siab zoo es lawv kuj pab pab kis puav nyiaj los xa me khoom ub no los pub lawv cov phaj ej nees ej ces qhov no kuj yog ib qho zoo kawg thiab mas. Es kuv lam muab tham tham los tso tseg li no xwb es peb mam sib ntsib dua.